Zama ukufumana lamaqebengwana ngekawakhe. Mna ungayi wena nje. Kaloku sifunela intokazi yakho nza kuqasa ungakhathazeki umfondini ngena uwabe. Intoni? Joyce, uzondijonga manje xa ndibuye emva kwelunch. Ngemhlekazi. Joyce muthekana niya kwa11 St Chemist Pie Commissioner Street? Tyhini inkosi enofefe. Kunini wahamba phaya Velaphi? Uqale nini ungayazi bayiseKerk Street? Ubumele base ubuya ngokumntu unkosikazi Hluba uzawungena apha nanini na? Ewe akulungile Joyce ndawo mama. Tyhini. Velaphi libelephi na mani ezinomuntu uzafika nanini na? Velaphi? Mhlekazi, Uyifumene? oh hayi mhlekazi nathi. Kutheni ke ungayisongelanga nje? Yo, yona nto nakhange ibuze ke leyo mhlekazi. Banjani kanti abantu aba man? Joyce, abayisongelanga. Awunalo iphepha lokusongela izipho? Oh mhlekazi ndiqinisekile ndingalizama icebo. Tyhini? Enkosi. Sesam? Hayi, sesesithandwa sam. Oh nonku wenkosi. Sasenkosikazi yami. Joyce kuqhubeka ntoni ngawo? Kwenzeka ntoni apha? Andiqinisekanga mhlekazi, mhlawumbi yile nto libanga laloo nto. Velaphi. Oh kunganjani ukuba mina nawe singaphuma siye lunchini namhlanje? Uxolo Joyce, bese ndinedinga. Nina nababini anisabhori nje. Anubona umdlalo tu. Uyabona inkosikazi ingafika apha ndibhalwe fileyo. Mhlekazi nami ndikuloo ngxaki. Oh bethuna, uyazi sifanelwe yintoni thina sobathathu? Indawo entofontofo sithi zava. Ndiuhlonipho umhlaba wandihlaba